Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Talagang magaskason dahil tanang Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, work and learn with ease.
spot where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, kainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo. ang sakong dagan, di Serbisyo Asin Riparo, Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya, maray na aga bulkan mayon.
Good morning! Tabaco City! Po sa Ciudad Legazpi and saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning! Magandang umaga. 5 sa dyan po sa bansa. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo ngunyang pong aldaw kita ni Lunes, Monday. At sa 20 na po kita kang Hulyo taon 2026. Po rin sa indong lingkod. Oras kita 7 to 8. Mag-uro-erestorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari sa satong siyempre so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pagpapaabot man po nindo digdi mga reparo. Patuya po itatawan ng serbisyo sa laog kining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan July 20. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Yan, sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon niya, dahil nagad nindo paglingawan ng sakuyang perming tugon tabi, Ma'am Lynn San Juan. Good morning. Pag may mga okasyon, pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado, tamalang sopo. Siguradong pasmang abutin do kayan sa kalibak digdi, libak duman. Kaya pag day tabi imbitado, day po kamo magduman. Oy, good morning tabi sa imo, Kap Buboy. Kamusta na? Deta ka na nailing. Nagpaparasaing katabi. Siyempre po, naman man tabi. Saro pa pala natugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadirita. Wara man kibang maingat kan sadirita kundi kitaman sana. Daman man po sa may mga kamunduan ang samuya mampong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya masana po nakakaramga. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord. Kan samuyang mga gigibon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa. Asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalang. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Oy, good morning tabi Manay Gina Malaguinyo, Cavite. Nakauli ka na tabi. Are, nakauli ka na tabi, Kap. Nakauli ka na.
Gari mabisita naman kami kang akos dyan. Tanamo mundo una. Warang inakay. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ansa indo pong servidor, asin taga-Riparo. Live na live! Ngunyan tabing, aldaw kita nin Lunes. Pet sa 20 na tabi kap. Mapista na sa inyo. Pet sa 20 po, kang Hulyo taon 2026. Siyempre, digdi po yan sa Bicol Net TV kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po kan samuyang General Manager Maestro Nilad tuon kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto minsan na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kilit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabi na arog kaini. Sa umaga, gising Bisyo, na, asin balik rapato, ay sarili. kalmahan, si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol sa Net bagong umaga. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Oras Serbisyo na asin para reparo. magugma. Ala sige! Oh, Lunes na Lunes! sa pag Oy, Mambers, Bueda, Yandilar, good morning. May bo- Ano tabi, madam, nasa school ka na? si Manny Moxea, Yan, dapat nasa school na ka mo ha. ibahan, May klase baga tabi, ngunya. debilidad, May trabaho. pirming maaasa. Kaipuan tang magtrabaho, tanganing may pambayad kita sa kuryente. Para sa gapos na Bicol. Yan, makamuro mundo, ano, sige kita ang trabaho, kaipuan lang kitang magtrabaho, tanganing may pambayad kita sa kuryente. Lindo may darang pag-asa. Kulang pa nga ni ang pigsisildo ta, pambayad sa kuryente. Man Moxea, Ay, ano na tayo? sobrang banwaan. Lunes na po! Mas kasunon ang panahon! Lakayon nin husto, Anan mga reparo tago niya na Lunes. an sa indong boses.
Oy, sa mga produktong petrolyo tabi may dakulang paglangkaw sa aga. Isyo Kaya ngunyan pa sana siya ang mangik magkarga na kamo kung may pangkarga kamo. Warang pangkarga pa nun taya. Mr. Hulbotana sa Ang pinaka-the best ngayon kaya nga Mr. Ulbutana day magrabas. agasa servidor Day magamit kang bihikulo. katoto Sa aga may dakulang paglangkaw naman. sa pusan Mga 10 pesos ang nilalangkaw. Kang diesel. Moksea No. servidor Matindi tabi. ano si Mr. Ano pa? Tana sa pagka May maray na bareta dumaan sa mga banyo na mga toto nakagraduar nin tulong termino sa puto bilang barangay officials. an Ano man yan maray na bareta, tatalakayon ni may itatao sa indong insentibo ang provincial government. Joses dad May o kaya pagtao tabi nin insentibo mangingeno naman sa mga barangay officials na nakagraduar mata nin tulong termino. Aprobado na po kan sanggunian panlalawigan ng Alba. aga kay panindo darangan Apot nga piraman. vigor na tunay boses kan Tata dyan ha, tata. man Relax. kaya sa puso kan May insentibo man. ban Ma'am Catherine Realizan, good morning. kan Bicol sa Ulat sa bayan ni Mayor Ray Bragais. to analda Uy, atyan na po yan. kulano Gigibon po atyan alas 6 nin Banggi. na sa pag Dyan sa Tabaco City Terrace. may darang Sa Atubangan mismo ang kang munisipyo. nay boses kan kat Ulat sa bayan manmuksi ni Mayor Ray Bragais atyan na gigibuhon. banwaan Yo! an mga isyu O di sa Miyerkules man tabi mga tugang, iyon naman ang opisyal na pagpuon kang Alinaw Festival. Diyan po sa Banuaan kang Malinaw. Madali na mapista na karamam Gina. liko Kay manay Gina. ingenot may Yo! integridad Sige aramon tayan. matatako Wow! Ayan tabi mga tugang nga sa tuyan mga riparohon niya na Lunes. kay panindo Lunes na Lunes. sa servidor na tunay boses Alas 7:17 na o kaya 19. siya 7:19. puso kan Ang sa tuyang Philippine Standard Time, kuwan tatabi mo na linya kang pag-asa ha. siya an servidor Tagarimin na pupusing-pusing na naman ang raot ng panahon. sa indong Sa luwas kang par. kumpleto an Sige, nasa linya na po ang pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga, narito ang weather update sa araw ng Lunes, July 20, 2026. Ang mahinang habagat ay naapektuhan itong kalurang bahagi ng Luzon at ng Visayas. Posibilidad na makasama itong western section ng Mindanao maring mayang hapon o bukas. Itong southwest monsoon ay magpapatuloy ng epekto sa ating bansa sa susunod na 2 hanggang 3 araw. Sa darating ng Miyerkules, itong southwest monsoon ay maapektuhan ang malaking bahagi ng South Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, ang cloud cluster ay patuloy nating binabantayan at may posibilidad na maging low pressure area. Sa ngayon, walang epekto sa ating lagay ng panahon. Sa ating lagay ng panahon, maganda at maliwalas ang panahon ang inaasahan natin sa buong bansa. Pero sa hapon, magiging makulimlim o maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa western section ng ating bansa. Katulad sa Ilocos Region, Bataan, Zambales, Cavite, Batangas, kasama na rin ang Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, Western Visayas, Negros Region, Suwanga, Barm, Sultan Kudarat at Sarangani. Ngayon, wala tayong gale warning. Ibig sabihin, wala tayong inaasahang matataas na alon. Pero paalala sa ating mga kababayan na papalaot sa ating mga karagatan, mag-ingat pa rin dahil sa mga thunderstorm, lalo na sa bandang hapon o sa gabi. Ang araw sigas ganap na 5:36 ng umaga.
sunset maya pong 6:29 ng hapon. Yan ang ating weather update sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi Choter Solyander ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Habagat manggiraray. May mga kalat-kalat na paguran kasud manganing hapon mauran sana dyan sa may parting Tiwi and Malinaw. Yo. Pero sa tabako day. Bagyo kilap nagdalog gadi makugulor may buyad na apo. Iringat po permiha permisa na tabi kita magdaraki mga panangga sa oras. Uy, birthday da palan mo niya ni Kap Buboy. Birthday niya ni Kap Buboy. Kap Buboy Rex Cruz, happy birthday. Birthday ko niya. Happy na birthday pa. Birthday ko niya ni Kap Buboy. Sige tabi Kap. Mata so chikiting ko. So survivor baga tabi Kap na tinaumong inakay. Nasaro sana so nakasurvive. Yun na sana ito sa lilibang-libangan. Biyo pigdodurog-durog. Sarong aldaw tabi padi Kap Buboy sang aldaw. Palingkang chikiting ko duman sa kulungan, bukas na sa kulungan, nginat-ngat yata so lap, bukas na sa kulungan, wara na subayo, biyo naghibi, sana ngaya bumalik, biyo naghibi, tidor ang ngunyan doon. Bata day naman kay nagiging inakay lamang. Adi, nagaday na pati lamang nagiging inakay digdi sa mga taman niya. Irak ako ta, yun na sana so libang-libangan niya. Biyo pigdudurog ito. Doon natin ito, kulay yelo. Tapos pula ang mata. Unem, ta pagiling pagkaaga, bukas na sukulungan, dahil na subayong. Ay, tighalat pa man maghapon na magbalik, dahil na nagbalik. Hinda kung sa'y napaduman, irak man. Baysa na yan ako, pagbalik ni, pagbalik ni Kap, madiskarte naman kita nga ni igwa ka naman kay libangan. Yo. Sige, 25 minutos lipas na po ang 7 o'clock in the morning. Serbisyo Asin Reparo. Good morning, Ma'am Arlene Kapitin Sarsoso. Ikaan burak Mga tugang mga kabayan, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory man na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. banwa Madalion po sana yan makuha. kulana Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City samong along National Road. Kaya suma naghahanap tabi kidor boarding out. Adjada po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. ikanat Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, na maging reyna ang manager po kang MBY Dormitory. sa mumban MBY Dormitory, your home away from home. aga Yan. kapisig mo minahal Kay Madam Maylin, salamat po. Ingat. Dingat permi. ka Siyempre, ang programa man pong inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw.
City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo, kang bagong malinaw. Yan man dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor, kang Barangay Estancia. Sa puso Siyempre kasabay tama sa programa ini si Board Member Attorney G. Ayo Bungaw, BM Carol Siga and Chig. Diyan ang Sibraga East Liner. May biyahe yan, regular na biyahe, Manila to Tabaco, vice versa. kaugma Si Braga East Liner, good morning! Maming Braga East. Kay Mading Tess and Pading Kaloy, good morning. May gusto Ayan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po! ang aning maaraman ko. Ano ang muya mo? Alas 7:28 na. Dua-dua. Kumusta tabi Manay Gina sa birthday ni Manay Alice? Ano, nagparuso-ruso lamang? Sa kuya. Kaya dahil lamang nakaparuso-ruso si Manay Alice ha. Ibaad na. Ready na, ta birthday man ngunya ni Kapbuboy. Yaon naman si Choterso. Yaon pa si Ma'am Arlene Kapitin Sarsoso. Nakaready na si Manay Gina. O di na tabi, paruso-ruso na kita! Serbisyo Asin Reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Sa Mr. umaga, Hulbutana sa Bicol boses na Net TV. inabangan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan. Bawat hinaing, kanyang pinakikinggan. Serbidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Ano, sige! Sa umaga, Good morning, Tabi, Ma'am Joy Cargulyo. ngan
si Manay Joy, saro manini, matibay manini magparoso-roso. Broadcaster Alas 7:32. Great Ansa tuyang Philippine Standard Time. Good morning. Serbisyo Kay ihadang Chairman Jodelyn Calyo. Kung komo Puwerte sa birthday kay ni. Cha-cha para sa Puwerte sa birthday kay ni Kambiyernes. sayaw ng pag-asa. Ah, May paninindi good morning palan sa mga paraan tabay taman dyan sa barangay Tanawan. Tagapagtanggol, Sabi sa kuya, yan nga si Mr. Hulbutana. Mr. Hulbota. Sabi sa kuya, tabi ihadang chairman ni anito ni Consjo. Adyo, problema iti May nagrani kay Consjo, si Sardo Peña. aing Yang Yan nga si Mr. Hulbutana. servidor ng Yung baga nga yaya supig dadangog mo. mandang tumulo. Yung nga yaya, makanoson man niya pala. Ang ating Salbatana ini si Sardo Peña. cha-cha para sa masa. Oy, Sardo Peña, good morning! Sayaw ng pag-asa. Ling mo na yan, makanoson man pala niya. Digan malasakit sa kapwa. Makanoson pala niya sa personal si Mr. Hulbutan. Salbatana. Isay nga nito su kusinero rin daw. Pag-asa. Nalingawan gusto pangaran. Dahil ko nalingawan su Sardo Peña. Sayaw. Sabi, makanoson niya. May panindigan. Isay nga nito su kusinero rin dumaorag suluto. Halo. Halo yung kumaubuso, linuto na anito, baka ito, kanding. Boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa. Sa masa. Pati yun mo ngaya si Sardo Pinyang ito. Alasakit. Nahiling na ako lugod sa personal ni Sardo Pinya. Oy, si Milvin Celestial. Para luto, maurag magluto ini. Di madali na magampisa sa Malinaw. Maray kayo ni kuwaon para luto. Adi, pwede sa restaurant. Problema itinuto. Oy, Milvin! Milvin Celestial, good morning. Inain. Mauragon sa luto mo. Di nakikinggan. Parte yun so bakang baka itong binanatan ko naman. Ang handang Pero ang pinakadabis naman sa mga sira, niya ako, ma-birthday man daw ako. siya ang ating Belated happy birthday tabi sa imo ihadang chairman. cha para sa masa. Ano sa mga eski, binuruyong mo naman. Sayaw ng pag-asa. Pagparapainom mo ng mga eski. Inindigan malasakit. Bata may mga puturo pa yan. Tagapagtanggol. Di pagparapainom mo ng mga eski. Sa Mga guransan. Sige! boses ng pag-asa. Sige ha, salamat tabi sa mga nakampang ta dyan sa barangay Tanawan. Sayaw ng Na personal na niya, nailing na si Mr. Hulbutana. Magkanusun pa lang niya sa personal. Masunoday na daw ako masunoday na ako maluwas talaga. Linda! Hulbotana. Boses ng pag-asa. Alam mo, pati sa mga iski, nagkairaling na ako sa personal. Sayaw ng pag-asa. Yan ang amo ko sa Indo na pagpapara pa luwason nindo ako dyan. Pag nailing nindo ako sa personal. Imbis naghiling ka mo sa nagdadangog ka mo sa kuya. Pag nahiling na nindo ako sa personal, dahil na ka mo minahiling, tamakanuson palan! Makanuson! Makanuson nga sa personal palan. Ng pag-asa. Ay, napahitay ni Chairman. Broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Sige tabi, good morning sa mga taga-Tanawan. Sa mga nakahiling sa kuya tabi, pasensya na kamuha. Saro papalan may nag-imbitar man sa kuya. Mamlet, salamat tabi sa imbitasyon. Pasensya na.
makahidapon ka ngayon palang talaga pag-imbitar. Nakakairidap ugaring sa kuya chairman ano. Nakakahiridap sa kuya pag nag-imbitar ta. May mga formal man imbitasyon, kundi dahil man niya nagdidigdi. Una daanin da Manimok sa 2028. May sana. Ni magamay jingle na. Si Manay Alice ka birthday mo. Yaon baga may partner na ako, yaon si Manay Alice. So, di alam na iyan tabi. Ma'am Yoli Cardano, good morning tabi. Cardanyo. Good morning tabi sa Indo. Bay sana dahil ta pa masiguro sa 2028 tatadi ka mo baya magpapara-relax. So iba kayang mga politiko, so ibang mga opisyalis kung yan, relax na maray. Chairman, grabe yung pagka-relax. Daya ko ka mo makarelax. Sa 2028, baka si Mr. Hulbutana mabigla na sa naka mo. Baka sa 2028, mabigla na sa naka mo kay Mr. Hulbutana. Sige tabi. Oy, pasensya giraray tabi so mga nag-imbitar. Saan ito sa may mga nag-imbitar sa Malilipot, dyan sa Matagmak, kay Sir Rex Tabin de Leon. Pasensya na tabi, sir. Daya ko nakapasyar dyan sa imo. Siguradong madadagit ini sa kuya tabi, Madam Maylinta. Ayun na nga niyan. Ika na nga niya sa pigimbitaran. Ikalugod niya suday nagdidigdi. Suday man lugod niya imbitado, yun niya on digdi. Harap kayo ni. At yan na alas 6, may imbitasyon kita. May imbitasyon na naman. Dipisil adi. At yan tabi na alas 6, July 20, 2026, 6 p.m. dyan sa Tabaco City Terrace. Good morning tabi, Madam Maylin. Ingat po tabi, permihan. Salamat. Igwa po ki ulat sa bayan si Mayor Ray Bragais. State of the City Address ni Honorable Mayor Reynaldo B. Bragais. May imbitasyon na naman kita. May imbitasyon na naman tabi kita. May imbitasyon na naman tabi kita. Sa petsa 21, may imbitasyon na naman. Oni na naman. May imbitasyon kita sa Sanggunian Panlunsod ng Tabaco. Sabi digdi Year 1 Legislative Report to the people of Tabaco. Kan sa tuyang mga opisyalis dyan, poon kay Vice Mayor Ate Glenda, sa kaso mga city councilor. So igwa man na imbitasyon digdi sa petsa 21 ini, 21 Martes sa aga. Kaya poon at yan, igwa kitang imbitasyon. Sa petsa 22 may imbitasyon pa kita. Ta-opening man kang Alinaw Festival dyan sa Banuaan kang Malinaw. Uyugon mo yan. Ano sural daw ka ngayon may imbitasyon? Paano na daw ini adi? Maray ka ni Daydo Romano. May madadagit na naman kayo ni sa kuya. Sige. May uraga na naman. Bibilab. Bibilab, relax nga ni Bibilab. Relax yan dayon para relax na yan, relax. Sige tabi ha. Okay, sa inta pupunan. Basta dyan igwa po ki ulat sa bayan. Igwang ulat sa bayan. Mas maray ngayon lugod so bakong formal lang invitation. May mga imbitasyon bakong papel. Maray pang lugod nga so nag-imbitar nga sa Tanawan. Kaskason ka nga. Pero so may mga official na imbitasyon, biyo pati nigralag sa sobre. Dahil ka nga nagdaman. Pero nga so tuban sa Tanawan nga may birthday nga kang Biyernes. Kaskason ka nga.
Nga tani tagas-kason ka pa duman. Birthday nga ni kang ihada ko. Ano naman tayo? Birthday. Sige. Ipaubaya na kita. Sabi digdi. My God. Ano ito sa paubaya na kanta? Ano ito tabi, Chairman, sa paubaya? So, bukas na lang kita mamahalin sabay sa ikot ng mundo ito, sabay sa paglaya ng aking mga puso. Bukas na lang kita mamahalin. Gusto ko lang kaya tabi na maugmasa na permi kita. Punan tan si manaki maugma kita tabi Sir Abi. Dai magduman kun dai imbitado yung ani. Uni nga niyo nakailiran ang mga imbitasyon ko. Kudi, uy, Sir Abi, piyesta ka ra Sir Rex na diliyon kang anong aldaw sa piyesta ka ito? Petsa 16. No, last week nagparaapod sa ko si Sir Rex na diliyon. Hanggang banggi sige pangapod. Hain ka na ngaya. Yako, alat mo natabi ta nagsimba pa ako. Nagsisimba ka na ngayon. Sabi sa ko ni si Sir na Rex na diliyo. Dumigdi ka na ngayon, tapis na baga ngayon digi sa mo. Mading test na Bertes, good morning tabi kay Madi, tapos kay Pading Kaloy. Madi, sabi sa ko ni Sir Rex na diliyon, dumigdi ka na ngayon, tapis na baga ngayon sa matagbak. Diyo. Yan ko yung tabi, tadtaw. Ala, sige akong tadtaw. Hasta banggi na. Nain ka na ngaya. Ya ko alat mo na tabi. Nagsimba pa ako. Sabi sa ko ni Sir Rex na diliyan tabi si Rabi. Nagsisimba ka na ngaya. Sain ka ngayang simba? Nagsimba. Diyo. Mga alas 9 na garito, nag-apod na. Nag-apod na biyo tabi, Sir Noli Kamba si Sir Rex na diliyo. Hain ka na ngaya. Dahil ko natin surusimbag. Inuragan sa kuya. Inuragan sa ko si Sir Rex. Mahiling mo ngayon, masunod ngayon, mahiling mo. Dahil ako nakadumaan, kaya dagit ito. Sa malilipot, pista baga, sabay bagang malilipot tapos matagbak. May mga imbitasyon sa to, dahil kita kindi naman. Madaragit na naman ito sa kuya. Primong Wilson, yan ang problema ko. Adi, dako lang nag-imbitar, pero dahil man ako nagduduman. Ay, inda. Pasensya na tabi, pasensya na tabi ka mo. Bako man sa suplado ako, bako man sa artihon ako, suplado ako, kudi, minsan kaya pig-isip-isip ko na habo ko na paano magparakaon kidakol. Harang baga nindo nagda-diet ako, kamuti sa na nga ng pigkakaon ko. Kagyaon kaya sa mga pistahan, araw kan handaan, dahil kita nakakapagpugol. Diyan nga ni sa mga okasyon, diyan sa araw ka atyan, atyan na banggi ko kay ulat sa bayan si Mayor Ray Bragaes. May ulat sa bayan, di pagkatapos kan may karaon niya simpre. Ang pagkaraon na kan, minadulag na ako. Minadulag na ako. Yako makakana naman kaya sabi ko kay puwantang mag-diet dipisil na. Gusto tapaman maglabaan sa tuyang buhay. Okay, sige. 46 minutos tabi lipas ang alas 7 nin pagkaaga. Tama na ngaya ki istorya. Sige muna naman ngaya ang ngalab-ngalab diyan.
Daman kita sa maray na bareta sa mga barangay officials na magradwar. Si isa-isain doon mga barangay officials na magradwar ngunyan. Tamadali na bagang barangay na sa eleksyon. Malalawos yata ang barangay NSK eleksyon sa Nobyembre 2. Kaya bantayan po nito sa mga gadaan, taba ka magburuto. Nobyembre 2, barangay NSK election yan. Ngunyan, so mga nakatulong termino, so iba nga ni, sobrang tulong termino. Puros bagan, kadaklan baga na timingan inda puros na extend. So sa indang mga term adi. So nakatulong termino. Ibig sabihin, ang sarong termino baga kang barangay officials, tulong taon. Tulo, siyam na taon. So iba nagsubra pa kani, na-extend gani sinda. Ang sanggunian panlalawigan ng Albay, mga tugang, may pig-approve na provincial ordinance. Manungod po sa pagtaunin incentive duman sa mga 3-term barangay official, mga qualified. So mga kwalipikado na nakagraduar na nin tulong termino na duro-diretso. 3 consecutive term as barangay officials, may insentibo tabi kamong matatanggap. Approve na tabi so sanggunian panlalawigan resolution Provincial Ordinance number 0049-2026. Na nagre-reconisar duman sa dedikasyon and the public service kay itong mga barangay officials na naging opisyal o kaya effective local governance. Itong mga naging maurag, mga nagraduar na mga nakatulong termino sa saindan mga buro barangay. Tabi Kapraol Bobier Villanueva. Ini si Kapraol Bobier Villanueva, yun naman inan masunod na kapitan. Dyan sa barangay Kumun, kang Malinaw Albay. Speaking of barangay Kumun, saro yan sa may mga problema sa tubig. Gabos man gari siguro tabi kita ngunyan, may problema sa tubig, bako lang dyan sa Malinaw. At yan may schedule interview ako kay Mayor si manungod sa water system dyan sa Malinaw. Taga rin nagugulpi na sa social media sa Malinaw sa issue kang tubig. Bako lang Malinaw ang may problema ngunyan Kapraol Bobier Villanueva. Kuni gabos maging sa Tiwi, maging ang Tabaco Water District may problema dahil po nga ni kaining El Nino na medyo maluya talaga o kaya maluya sa mga source, nagruluya. Gari may nadangog ako paghabagat talagang nagluluya ang mga source kan tubig na pikukuhan po kang mga water system na yan. And maging mga bubon nga ni may mga bubon baga kita sa buro barangay. Naghurubas tabi sa bubon. Naghurubas sa mga bubon. Dahil nga ni po kaya na sasapartang El Nino. Tapos ang sabi, ining habagat. Tapos siguro pa kinaka-istorya na nahuhugot tabi kang bulkang mayong. Okay, sige. So, sigun mga tugang digdi sa provincial ordinance kang probinsya ni Albay, ang mga kwalipikadong barangay kapitan, punong barangay, so mga kapitan ini makakaresibe nin incentive na 10,000 pesos o 10,000 pesos and plaque of recognition. 10K sa mga kapitan na mga magraduar. 3 consecutive term. Ibig sabihin, duro-diretso. 9 na taon na nagserbi, pero sa iba, sobrang gani ta. Yung yan na-extend bagasin na. So, this meal,
10,000 pesos na incentive, cash incentive plus plaque of recognition. Ayan ang makukuha kan sa tuyang mga barangay captain. Duman naman sa mga qualified members kang sanggunian barangay, ini sa mga barangay kagawad. Iyo, may cash incentive man sindang 5,000 pesos plus plaque of recognition. Iyo. So 5K sa kagawad, 10K sa kapitan. Pwede nang ipangutang naman ininikap. Yo, pwede na naman ipangutang ni kap tapos ni kagawad. Wag lang tabi kamo magduman sa gilingan. Dahil po kamo magduman sa gilingan kang mani. Adipisil. Ang may gilingan tabi kang mani sa tabako, duman man sana sa Royal Building. O duman sa ground floor kang Royal Building, duman tabi ang gilingan kang mani, ha? Maka masala po kamo kang dumana nindo na gilingan. Kayo nabagang mo niya na nauuso. Paguna ko nga ni ang pili talaga pigtitilad iyan. Pigtitilad ang pili. Sumani inda nga tatig pagili. Ayo. Di 10,000 sa kapitan, 5,000 tabi sa mga barangay officials. Yan tabi ali po yan sa provincial government kang Albay. Ang nag-endorse po kayan Committee on Barangay Affairs. Si ex-officio member Milagros Bal. Yo. And ang author po kayan for approval sa third and final reading, pasado na po ini, si 3rd District Board Member Wilfredo Moranilla. Maronilla. So approve na tabi yan. Diyan sa sanggunian panlalawigan ng Albay ang pagtaon ng insentibo duman sa mga barangay officials na naka 3 term. Mga graduadong barangay officials naka 3 consecutive year sa pagserbi ninda bilang mga barangay official. So may 10K ang kapitan, may 5K tabi ang satuyan mga barangay officials. Apoy raman yan, taigwaman ki mga nag-initiate kayan, iniso sa probinsya ini. May nag-initiate man kan dyan sa kada munisipyo. May ipigtatauman na insentibo ang satuyang mga local government units. Hinda sa nakumpira. Kan mga inot na taon, may narumduman ako, may mga LGU na nagtao nin insentibo man sa mga satuyan mga barangay official sa naggraduar na naka-graduate nin tulong consecutive years, consecutive term, 3 consecutive term nakagraduar, may tinauman na insentibo ang satuyang mga local government units. Lalong-lalo na dyan sa may first district, may aramaw kitong munisipyo na may itinaupo duman sa mga kapitan and mga barangay kagawad. Serbisyo asin repar. Sige! Di pwede nang ipangutang kap. Pwede na, 10,000. 5,000 man si kagawad. Boses na inabangan 5 minutos po bago ni Moksea, Mr. Hood. alas 8. So atyan tabi mga tugang, atyan na alas 6, gigibuhon po. Credit Alas 6 din hapon, gigibuhon tabi ang Ulat sa Bayan 2026 para sa State of the City Address unidad. ni Honorable Mayor Reynaldo Binig Bragais. Dyan iyan ha. Pag-asa May imbitasyon tabi kita dyan. inintigan Iyan naman ha, sunday naman imbitado. sa kapwa. Pero open man po sa Gabos yan. Open po yan sa Gabos. Kundi kita, aram na, pagday baga kaya ako pig-imbitaran na, man ako nagatindi. Ses ng pag Obligado sinda sa kuya magtawag imbitasyon. sa radyo. Problema bawat
O, sige, imbitado tabi ang gabo sa tiyan sa ulat sa bayan ni Mayor Ray Bragais. Ano? O, sa agay, guaman ki... handang 1 year legislative report. May report man tabi. So, ano? ating May ulat man so mga city officials puon kay Vice Mayor Ate Glenda kasabay dyan sa mga city councilor. digan Sa aga man iyan, July 21 alas 9 din aga dyan sa session hall, maglingkod dyan sa legislative building, dyan sa Karangahan Boulevard, Tabaco City. Yo! ses ng Tarangogunta kung ano man ang mga i-report. chacha para sa Inda sa ibang mga kagawad sa ibang munisipyo. ng pag-asa. May aram nga niya akong municipal councilor day palaman kinagibo maski sarong resolusyon. Inay! Yugod mo yan. 1 year ka na sa sa posisyon mo bilang municipal councilor. Maski saro tabing resolusyon ordinance day kapag naipapasar May paninindi ay nagkakaturog ka sa pansitan. Sayang po kang pagboto sa Indo, mga kababayan Indo. Ay mampalan ka mo. Ayaw man sa nabag ang trabaho kang mga municipal councilor. Mag-ibok resolution na sin ordinansa, mag-approve kang budget. para sa Ano pa? Umala yan. sayaw ng pag-asa. Ano yan? Nagpaparatangad-tangad sa na dyan sa mga sesyon. Tapos tigalat sa na sa sweldo. Ano ba? May sahod na ba tayo? Ay! Masupog man ka mo! Batana. Tapos iyo pan iboboroto nindo. Ay inda. Para sa masa Param na tabi muna ako. sayaw ng pag-asa. Sayaw ng Siyempre sa pangaran po pag-gan malasakit. ni Maestro nila doon ni SM Sir Tony. Pag-asa may Sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. saka Sa pangaran po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Bursen, kod sa Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mr. Hulbotan. Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abela, si Kap Susan Nabor, kang Barangay Estancia, Asa BM Attorney Giayo Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. may Yaon man dyan ang si Bragais Liner. malasakit. Tsa Maming Bragais, good morning. Kapwa tagapagtanggol. Yogon mo yan. May advance sa si Capraol Bobier Villanueva. May advance invitation na sako. Yaw ng October 1, libuda kang aki niya. pagpanin. Punta ka sa bahay. Malakapwa Yogon mo yan. Ama yun pa. May imbitasyon. Yo! tagapagtanggol. Ako po ang sa indong lingkod. Pa-shoutout na tabi kay Nanay Mirna Canaria Kamata from Mangatan, Pangasinan. Sama Sige. Uy, good morning man kay Ma'am Lynn Brusola Bueno, kay Ma'am Liz Manlapas Kapos, good morning. digan Param na po ang sa indong lingkod. sa kapwa. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. At yan, Tagapag sa iba pa, sa pagpapadagos niya to sa programa, naman kita sa 10 to 11 buta. sa 107.7 radyo natin Tabaco. So tama sana. Cha-cha. Kasabay man po garari ako nindo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. May paninindigan malasakit sa kapwa. Asin Ripa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manimok saya.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.